Hai hey Kebonesia, welcome back di channel kesayangan kalian yang akan update info terkini soal dunia hiburan Korea Opa satu ini mengawal karirnya jadi model Kebonesia Karena bakal model Sojun Opa ini menonjol banget Dia ditawari buat jadi aktor kemudian debut di K-drama Dream High Season 2 di tahun 2011 Nah, netizen kembali dihebohkan dengan kabar dating Sojun dengan Laura Beberapa fans memergoki jika keduanya kencan di luar Korea nih k -popnesia. Ampun deh, netizen tuh gercep banget soal hal apapun. Karena beritanya rame, fans langsung stalking semua hal tentang pacar Pak Sojun. Berkat ilmu stalking netizen yang gali info sampai ke akar-akarnya, Mimin dapat info nih, Laura ini model dari Amerika Cina k -popnesia. Cewek cantik ini meraih popularitas setelah jadi kontestan reality show Netflix yang berjudul Terrace House Aloha State pada tahun 2016. Gak jadi model aja, Lauren merupakan art ilustrator dan aktris juga. Salah satu judul serial action Marvel Legend yang tayang di tahun 2019. nggak sih sebelumnya Sojun udah gabung sama keluarga Marvel Cinematic Universe Sojun muncul di film The Marvel dia memerankan karakter Pangeran Yang nah banyak yang menduga dari sanalah mereka bisa mengenal rumor dating ini berawal ketika Sojun dan Lauren terlihat bersama di Jepang dalam foto tersebut, Pak Sojun memakai kemeja putih dan topi hitam, lalu ada wanita yang terlihat berjalan di sampingnya memakai setelan hitam dan tas bahu. Dengan ilmu cocok lagi, Phelps menyadari kesamaan penampilan Lauren Sai dengan wanita yang berjalan di samping Park Sojun. Karena Lauren Sai sempat mengunggah fotonya di Hong Kong memakai setelan jas hitam dan tas kulit hitam yang serupa. Menurut beberapa sumber, ada penggemar yang berpawasan dengan Park Sojun dan Lauren saat mereka berada di Jepang, tapi para staf meminta untuk merahasiakan hal tersebut. Karena beritanya rame, akhirnya pihak agensi Park Seo menanggapi rumor dating Park Seo dengan Lauren Tsai. Agensi membenarkan jika keduanya memang berpacaran. Emang, the power of netizen tuh di luar nurul banget. Hal sekecil apapun yang disembunyiin pasti bakal ketahuan juga. Just info, sebelum dating dengan Lauren Se, Sojun pernah dating dengan seorang penyanyi dan youtuber Sos atau Kim Soyeon di tahun 2023. Itu tadi info tentang rumah dating mal Sojun dengan Lauren. Siapapun nanti yang dipilih Sojun apa buat nemenin sisa hidupnya, fans akan selalu mendukung. Ya karena usia Sojun tuh emang udah matang buat nikah ke Indonesia. Semoga Sojun dapat pasangan yang baik dan mereka bisa saling dukung satu sama lain. Alright, thank you for the day. See you on the next video and bye-bye.